Jadi aku ka madah ke kita gambar. Gambar tu napan kala kita peda. Jadi gambar tu cucuk enggau kisah ti dalam radio. Kisah tu ti indah ngisah ke jalai Tuhan. Kita ninga ke kisah tu. Gambar satu. Senapan dunia tu dipulah nisi ti baik. Senapan bisi kaban mensia, kaban ama teka, kaban ai sungai, kaban kayu daun, kaban mata panai, kaban utai ti bukai. Keleman uga. Nisi ti baik. Kalah ke nya alah uga ti bisi. Gambar kedua. Buku tu disebut Alkitab. Enggau Alkitab tu alah bintai enggau kita. Dalam isi Alkitab tu madah ke jalai Allah. Allah kasih ke mensia. Dalam sebuah surat tu madah ke chara penyalah mensia tau diapus. Gambar ketiga. Suba alah mulah kaban bulan bintang, mulah kaban mata panas, mulah bila macham kayu daun enggau bila macham ama teka. Alah mulah mensia. Alah meri mensia kuasa enggau semua ti dipulah iya. Alah ka semua nya idup baik. Gambar empat. Orang laki ti bungai dipulah Tuhan nama iya Adam. Orang indu ti bungai dipulah Tuhan nama iya Awa. Nyaman ma pengidup Adam sedua Awa nugau di kebun Eden. Mia alah enggau sedua. Anang kita makai buah ti sekayu tu. Buah kaban kayu ti bukai tau dimakai. Ti sekayu tu uga ti nadai tau dimakai. Enti kita ngelangkah pemadah tu, kita ka diukum. Tapi Iblis ngakal Adam sedua Awa. Sedua makai buah ti dipesayang Tuhan. Adam sedua Awa ngelangkah pemadah Allah. Sedua mulah penyalah. Dalam gambar B, kita tau meda Adam sedua Awa diperari Tuhan ari kebun Eden. Sedua mulah penyalah, jadi diukum Allah. Tapi Allah agi kasih ke sedua. Allah bejanji enggau sedua, Iya ka nyuruh siku pengganti datai. Ngapus penyalah Kedua. Gambar kelima. Orang ti megai pemalu tu nama iya Kain. Kain tu anak Adam. Kain benci ke Abil, menyadi seapai seindai iya. Kain malu Abil, Abil mati. Nya penyalah. Adam sedua Awa suah mulah penyalah. Turun Adam sedua Awa udah mulah penyalah semua. Kita semua udah mulah penyalah. Bisi bila macham penyalah. Ngenchuri ngambi keda, luat ringat keda, bekelai bekih keda, bedusa betegur keda, meraja bekeri keda, jekuh Tuhan, nyembah kaban kumpang patung, belian betidu, Si nyalah. Lama ti kenang. Penturun Adam jai ke jai. Allah ngambu ngukum sida. Tapi agi bisi siku orang ti nunda ke Allah. Nama orang nya Nuh. Allah nyuruh Nuh mulah kapal. Nuh nya nyuruh orang bukai tambai iya mulah kapal nya. Tapi sida enggai. Sida nadai arap ke Allah ka ngukum sida semua enggau ai. Gambar ketujuh. Udah Nuh sida semenyenak nya tama ke dalam kapal nya, lawang ditampit ulih Tuhan. Udah nya bisi ujan kayah ma. Abis semua tai laput. Udah nya mensia mayuh ma ka tambai Nuh ke dalam kapal nya. Tapi nadai tau lawan kunchi ulih Tuhan. Mensia ti nuga dikilah kapal nya mati lemas semua ulih nadai arap ke Tuhan. Nuh sida semenyanak nya uga ti idup ulih iya nya nunda ke Allah. Gambar kelapan. Abraham siku kenturun Nuh. Abraham nundaka Allah. Allah bejanji enggau Abraham seduai Sarah bini iya. Seduai ka beranak. Umur seduai udah tuai bendar. Baru seduai beranak anak laki. Nama iya Isak. Allah bejanji ari kenturun Isak ka datai siku penganti ti tau ngapus semua penyalah mensia. Semua penyalah nuan enggau semua penyalah aku. Gama kesemilan. Allah nyuruh Musa naik ke atas bukit. Dia Allah meri Musa perintah Iya. Allah nyuruh Musa madah enggau semua mensia perintah Iya. Allah ka semua orang nundaka perintah Iya. Gama 10. Peda perintah Allah ti diberi enggau Musa degama ditu. Gama A. Anang nyembah kaban kumpang patung kaban utai bukai. Gama B. Kereja enam hari ketujuh hari, hari minggu, kita kalah nugau kalah kumpul. Gama C. Kaban nembiak kalah bebasa enggau kaban apai indai diri. Gama D. Anang munuh orang. Gama E. Anang bedosa anang ka ke orang indu bukai lain ari bini diri. Gama F. Anang ngenchuri ngambi Anang ining ke utai orang. Gama sebelah. Meliak anti siku orang bepenyalah iya kalah munuh siku domba enggau nyengkelan penyalah diri. Pitu kita nadai merelu agi nyengkelan diri enggau kaban darah babi manuk. Ulih Allah nyuruh Tuhan Yesus Anak Iya datai ngesah kita. Yesus mati entang kayu ti dipelintang, kayu salib. Darah iya ti denggau enggau ngapuh penyalah mensia. Udah mati iya nya dikubur, udah dikubur iya pulai idup. Enti nuan tau keda diri orang bepenyalah, ngaku penyalah diri. Minta Tuhan Yesus ngampun semua penyalah nuan enggau darah iya. Mesti iya ka ngampun semua penyalah nuan. Gama 12. Kita agi tekenang ke kisah Adam seduak Awa nadai. Suba Adam seduak Awa mulah penyalah. Udah sida mulah penyalah, sida diperari ulih Allah ari kebun Eden. Kalah ke nya Allah bejanji enggau sida. Iya ka nyuruh penganti datai ngapus penyalah sida. Udah nya Udah lambat ma, bisi siku pesuruh Allah nguang siku orang dara nama iya Maria. Pesuruh nya madah iya, Maria, nuan ka ngandung ulih kuasa Roh Suci, ka beranak anak laki. Anak nya penganti ti dipadah Allah suba. Nama anak nya Yesus. Yesus tu ti tau ngapus semua penyalah mensia. Udah nya Yusup laki Maria mimpi. Iya mimpi pesuruh Allah datai nguang iya. Madahka Maria ka ngandung ulih kuasa Roh Suci, ka beranak anak laki. Iya nya kalah de penama Yesus. Iya ti tau ngapus semua penyalah mensia. Gama 13. Rantau semilan bulan udah pesuh pintai Maria lalu beranak, beranak laki, iya beranak malam. Ngupuk gama B. Malam nya uga pesuh Allah datai nguang kaban orang ti nginang domba. Pesuh nya bintai enggau sida. Malam tu udah adai penganti ti dijanji Allah. Nama iya Yesus. Yesus tu ti tau ngapus semua penyalah kita. Udah nya kaban orang ti nginang domba datai nyembah Yesus. Gama 14. Gama A. Tuhan Yesus kalah ke iya agi jepit, kalah ke iya umur 12 taun. Iya tau madah ke Allah enggau kaban kepala agama. Yesus tau kuda semua utai ulih iya nya Allah. Gama B. Tu Yesus kalah ke iya udah tuai, umur iya 30 taun. Iya nya ke tengah ngajar orang mayuh. Keda orang ka arap ke iya, keda enggai. Tapi Allah madah ke Yesus tu Anak Allah. Tuhan Allah ka kita semua nunda ke Tuhan Yesus. Gambar 15. Kuasa Yesus lebih ari kuasa kaban antu utai, kaban semanang belian, kaban dukun kaban nujum. Gambar A. Yesus tau menchelak mata orang ti buta. Gambar B. Yesus tau bidup orang ti udah mati. Gambar C. Yesus tau pejalai atau kulit ai. Gambar 16. Yesus nadai suah mulah penyalah, basa tipu kereja iya manah baik manah. Yesus ngajar kaban mensia jalai Allah ngayu ke sida ka nunda ke iya. Tuhan Yesus madah ke semua mensia udah mulah penyalah. Suba mayuh orang enggai ngaku diri bepenyalah. Sida luat, luat ma. Udah nya sida nangkap Tuhan Yesus. Udah ditangkap iya nya dipalau, diludah, dipeduang sida. Tuhan Yesus nadai ka ngelawan sida. Iya ngayu kediri di kerusi sida. Ulih iya ti ka nanggung hukum penyalah mensia. Gambar 17. Tuhan Yesus nadai di kerusi uga, iya nya dibunuh dipaku entang kayu ti dipelintang. Udah dipaku, kayu nya ditanam. Dia Tuhan Yesus mati sentara dua iku orang ti jai. Tuhan Allah madah ke Yesus kalah mati ulih penyalah kita. Kalah ke Yesus mati, iya nya nanggung hukum semua penyalah nuan enggau semua penyalah aku. Anti kita ka ngaku penyalah diri, ka arap ke Tuhan Yesus, penyalah kita tau diampun. Nuan ka arap ke iya? Nadai. Gambar 18. Udah Tuhan Yesus mati, iya dikubur, dikubur oleh kaban murid iya. Dikubur dalam lubang bukit batu. Udah nya lawang kubur nya ditinggang enggau batu ti besai. Udah nya, udah tiga hari, bisi kaban orang indu pangan Tuhan Yesus ngabai kubur iya. Datai ke kubur iya, Yesus nadai dia agi, bisi kaban pesuruh Tuhan dia. Pesuruh nya bintai nganu sida. Yesus udah pulai idup. Iya nya nadai ditu agi. Nya iya. Sampai pitu Yesus idup, iya nya nadai tau mati agi. Anti kita bintai enggau iya, iya nya tau ninga intai kita. Gambar 19. Udah Tuhan Yesus pulai idup, mayuh orang meda iya bintai enggau iya. Tapi Tumas siku murid iya, ti napan meda Yesus ti pulai idup, bintai enggau pangan diri iya. Enti aku napan meda abi luka entang jari iya, aku nadai arap iya nya udah pulai idup. Udah nya Tuhan Yesus datai nguang Tumai, madah abi luka iya enggau Tumai. Udah nya Tumai ketau Yesus udah pulai idup. Ulih diri ti meda iya. Tuhan Yesus ka kita arap ke Iya, agi kita nadai suah meda Iya enggau mata diri. Gambar ke-20. Udah nya, udah 40 hari melakang Tuhan Yesus pulai idup, Iya nya ngemai kaban murid Iya ke sebuah bukit. Nya Iya ngusung sida. Pitu Aku ka bekalih ke surga. Udah Aku bekalih ke surga, kita kalah madah semua orang ke Yesus udah mati, udah disalib, ka nanggung ukum penyalah sida. Orang ti ngaku penyalah diri, minta penyalah iya diampun enggau darah aku, mesti diampun. Pagi lusa iya ka nugau entang aku di sorga. Udah nya sida meda Tuhan Yesus tekatung ke sorga. Udah iya tekatung ke serega, bisi dua iku pesuruh Allah datai nguang kaban murid iya. Menya sida, Pagi lusa Yesus ka bekalih kitu, ka ngemai kita ke serega, semua orang ti arap ke iya. Nuan ka minta Tuhan ngapus semua penyalah nuan? Ndai. Ngayu ke nuan tau datai ke serega. Gambar 21. Salib Tuhan Yesus nyuruh kita tekenang Tuhan Yesus kasih ke kita. Tuhan Yesus ti nisi penyalah, ngayuh ke diri dari kursi disalib, ngulihka iya nanggung ukum semua penyalah kita. Semua penyalah nuan enggau semua penyalah aku. Udah iya mati, iya pulai idup. Pitu iya ka ngesah orang ti arapka iya. Enti kita ngaku semua penyalah diri, minta Tuhan Yesus ngapus semua penyalah kita. Pagi lusa kita ka nugau entang Allah di serega. Gambar 22. Tuhan Yesus madah bisi dua uti jalai. Suti jalai ti lantang, suti jalai ti sekut. Baru adai semua orang nganjak jalai ti lantang. Jalai tu nuju ke ukum dalam api ti nadai tau padam manah idup manah. Enti siku orang arap ke Tuhan Yesus, sereta ka nundaka perintah Iya, sekini nya orang nya bepindah ari jalai ti lantang ke jalai ti sekut. Jalai ti sekut nuju ke idup entang Allah di serega. Nuan ka arap ke Tuhan Yesus nadai? Enti nuan ka arap enggau Iya, bintai lagu tu enggau Iya. Tuhan Yesus, aku ka ngaku diri bepenyalah. Aku tau kuda nuan mati entang kayu salib, ka nanggung ukum semua penyalah aku. Aku ka minta nuan ngampun semua penyalah aku, masuk ati aku. Ngayu ke aku tau nugau entang Allah. Amin. Enti nuan benar-benar bintai pia enggau Tuhan Yesus, nuan nyadi anak Allah. Alah nyadi apai nuan. Gambar 23. Enti kita arapka Tuhan Yesus mati, ka nanggung semua ukum penyalah kita, penyalah kita diampun, isi agi dalam ati kita. Enti ati kita udah dibasuk, Allah nyadi Apai kita, kita nyadi anak Iya. Allah kasih semua macham bansa orang, ngisi ti nadai dikasih. Gambar tu madahka Tuhan Yesus ti ketengah nyambut kaban mensia ti arapka Iya. Allah ining nuan enggau aku arapka Tuhan Yesus, pia nyadi anak Allah. Kaban menyadi, ditu kita ka ninga keda nyanyi agama, ka ninga pelulu agi ke Tuhan Yesus, ka ninga tipa gaya pengidup orang Kristian. Oh gagama, oh gagama, Yesus kasih kena ke aku. Oh gagama, oh gagama, oh gagama. Yesus kasih kena ke aku. Oh gagama. Minta Tuhan doa bila hari, doa bila hari, doa bila hari. Baca inta Tuhan doa bila hari antika hidup. Antika hidup. Antika hidup. Baca inta Tuhan doa bila hai antika hidup. Aku kak nurut ke Tuhan Yesus. Aku kak nurut ke Tuhan Yesus. Aku kak nurut ke Tuhan Yesus. Nadai undung, nadai badu. Orang bukai ngai aku lagi ka. Orang bukai ngai aku lagi ka. Orang bukai ngai aku lagi ka. Nadai undung, nadai badu. Dunia di belakang, surga di mua. Dunia di belakang, surga di mua. Dunya di belakang, surga di mua. Nadai undur, nadai badu. Jika kita mati dengan Dia, kita pun akan hidup dengan Dia. Jika kita bertekun, kita ya kita pun akan ikut memerintah dengan Dia. Jika kita menyangkal Dia, Dia pun akan menyangkal kita. Jika kita tidak setia, Dia tetap setia, karena Dia tidak dapat menyangkal dirinya. Jika kita mati dengan Dia, kita pun akan hidup dengan Dia. Jika kita bertekun, kita yang kita pun akan ikut memerintah dengan Dia. Jika kita menyangkal Dia, Dia pun akan menyangkal kita. Jika kita tidak setia, Dia tetap setia, karena Dia tidak dapat menyangkal dirinya. Gambar 24. Dalam gambar tu kita tau meda Tuhan Yesus ke tengah bintai enggau siku guru agama. Nama guru nya Nikodemus. Tuhan Yesus madah iya, Enti kita ka ke serega, semengat kita kalah pindah baru. Roh Suci uga tetau mindah baru ke semengat kita. Enti kita ngaku semua penyalah kita, arap ke Tuhan Yesus tetau ngapus semua penyalah kita, Roh Suci ka mindah baru ke semengat kita. Udah nya Nikodemus ngaku semua penyalah iya. Pia uga iya nya arap ke Yesus tu penganti tetau ngapus semua penyalah iya. Kalah ke nya semengat iya dipindah baru ulih Roh Suci. Gambar 25. Melakang Tuhan Yesus mati entang kayu salib, melakang iya pulai idup agi, iya bekalih ke serega. Udah nya kaban murid Tuhan Yesus bedua suti jalai. Baru Roh Suci turun nepan datau diri sida semua. Iya nya meri kuasa ke sida, ngayuka sida tau ngereja utai ti disuruh Tuhan Yesus. Roh Suci jadi pengesah semua orang ti arapka Tuhan Yesus. Roh Suci ngesah kita ngelala intai Tuhan Allah, ngesah kita ngereja utai ti baik ti ngagaka Tuhan Allah. Nuan tau kodak Roh Suci ti nugau dalam tubuh semua orang ti arap ke Tuhan Yesus nadai. Tubuh kita jadi langkau Iya. Gambar 26. Kita ti nepan arap ke Tuhan Yesus lagu orang ti nitih jalai keleman. Mudah terap tingkap jatuh tebaring. Ulih nisi lampu, nisi ti nyuruh jalai ladang. Nya lagu orang ti mulah penyalah. Ngisi ti madah nama ti jai nama ti baik. Nganti kita arap ke Tuhan Yesus, kita lagu orang ti nitih jalai ladang. Oleh Roh Suci ti manah entang kita. Iya nya ti ngesah kita, Iya nya nyuruh jalai kita ladang enggau intai Tuhan. Gambar 27. Orang Kristian kelah idup nunda ka Alkitab. Iya nya intai Tuhan. Intai Tuhan madahka orang Kristian nadai tau bedosa besalah. Nadai tau bekelai bekih bekuchuh betinju. Nadai tau ngenchuri ngambi. Nadai tau bekumpang bepatung. Nadai tau nyembah entu. Gambar 28. Perindu Kristian kalah idup nunda ke intai Tuhan. Laki Kristian kalah kasih ke bini diri. Bini Kristian kalah bebasa enggau laki diri. Laki bini kalah awai enggau pangan. Kaban nembiak sida kalah dinang buti. Sida kalah diajar jalai Tuhan Yesus. Gambar 29. Allah nyuruh orang Kristian kasih ke munsuh diri. Tuhan ti ngesah kita kasih ke munsuh diri. Dalam gambar A, kita tau meda dua iku orang ti suba bemunsuh. Pitu udah jadi menyadi. Dalam gambar B, Kita tau meda siku orang ke tengah ngentama orang ti bansa bukai munsuh iya. Orang Kristian kala awai enggau semua orang. Orang ti awai enggau iya, orang ti nadai awas enggau iya. Gambar 30. Dalam gambar tu bisi dua iku orang ke tengah nunu kaban kupang patung, kaban nabat, kaban tenggak. Orang Kristian kalah nyembah Allah uga. Nadai tau nyembah ti bukai. Tau minta sah Tuhan Allah uga. Enggau nama Tuhan Yesus. Kuasa Tuhan Yesus ngilah kuasa kaban antu sitan, kaban manang dukun, kaban kupang patung. Gambar 31. Orang tu disarung antu. Ulih kuasa antu nya, kaban rantai tali udah diputui. Tuhan Yesus nyuruh antu pansut ke kilah ari orang nya. Antu pansut lalu orang nya nadai disarung antu agi. Antu nya kalah pansut ke kilah ari orang nya ulih kuasa Tuhan Yesus ngilah kaban semua kuasa antu Iblis. Anang kita nyembah antu, enti antu nunga nuan, enggau nama Yesus minta sah Tuhan Allah. Gambar 32. Ambuk Tuhan Yesus, semua orang Kristian idup nunda ke intai iya. Tapi ati Iblis Sitan manah ka nyuruh ngirup ngechup, nyuruh nyabung main, nyuruh bekelai bekih luat ringat, nyuruh bedosa betegur berangkat bekalih, nyuruh basa tipu kita jai, nyuruh kita kelupa ke Tuhan. Orang Kristian dalam gambar tu enggai nuna ke Iblis. Iya nya ka patuh ke Tuhan Yesus. Tipa nuan. Gambar 33. Suba orang bujang tu minta duit enggau apai iya. Udah diberi duit nya, iya nya mapah. Kalah ke iya mapah, iya nya idup nunda ke kedeka diri. Ngabis ke duit. Ngisi kaban agi, baru ati iya nyesal. Udah nya iya pulai enggau apai indai diri. Iya nya minta ampun apai indai. Apai ngampun iya ulih kasih. Enti orang Kristian mulah penyalah, iya kalah nesal. Kalah ngaku penyalah diri enggau Tuhan. Minta ampun enggau Tuhan. Tuhan Yesus kasihka iya. Iya ka ngampun penyalah iya. Lagu apai orang nya tadi ngampun anak diri. Gambar 34. Semua orang tau dikena pemedih. Ati nuan pedih beredua enggau Tuhan Yesus. Minta Iya madu ke pemedih nuan. Anang minta tawar japa. Anang belian tidu. Anang merancak menyawir. Anang mengkumpang mempatung. Kuasa Tuhan Yesus ngilah kuasa semua utai. Gambar 35. Bangkai orang ti udah arap ke Tuhan Yesus dikubur, tapi semengat iya naik ke serega. Ulih penyalah iya udah diapus ulih darah Yesus. Bangkai orang ti nadai arap ke Tuhan Yesus dikubur uga, tapi semengat iya ke neraka. Diukum dalam api ti nadai tau padam. Kini semengat nuan enti nuan mati. Semua penyalah nuan udah dapus napan, enti napan nuan diukum ulih Tuhan. Gambar 36. Intai Tuhan madah ke semua orang Kristian nyadi tubuh Tuhan Yesus. Semua orang Kristian bisi penau sama kediri. Keda tau ngelakon orang, keda tau ngajar. Sekeda tau madah, sekeda tau meri, sekeda tau mimpin, kereja nadai selagu, tapi semua penting. Lagu tubuh kita, kita bisi mata, tapi mata nadai selagu enggau pending. Pending nadai selagu enggau mulut, mulut nadai selagu enggau idung, idung nadai selagu enggau tunjuk jari, tunjuk jari nadai selagu enggau jari, jari nadai selagu enggau kaki. Kaki nya selalu ngepa. Tapi semua penting. Semua bisi kereja sama kediri. Mata perlu enggau ngupuk. Pending perlu enggau ninga. Idung perlu enggau nyium. Mulut perlu enggau bintai. Jari perlu enggau nyapai. Kaki perlu enggau pejalai. Jadi semua penting. Ati suti pedih, kayu tubuh pedih. Pia uga kita, ati siku orang Kristian pedih, kita semua pedih. Enti siku gaga, kita semua gaga. Tuhan ka kita awah enggau sama diri. Gambar 37. Tuhan Allah nyuruh semua orang Kristian kumpul. Kumpul sendendai sekali seminggu. Kita kumpul sama-sama ka nyembah Tuhan. Kumpul sama-sama ka belajar intai Tuhan. Kumpul sama-sama ka berdoa bintai enggau Tuhan. Kumpul sama-sama ka menyanyi. Nya te nyuruh kita ka kumpul. Gambar 38. Kitu Tuhan Yesus bisi di serega. Pagi lusa iya ka datai kitu agi. Kalah ke iya datai kitu agi, semua orang ti arap ke iya ka debai ke serega. Tapi sida ti nadai arapka Iya, dudi ka diukum dalam api neraka. Ati Tuhan datai kemaya? Udah siap nuan betemu enggau Iya napan? Enti napan, nuan tedudi. Gambar 39. Idup orang Kristian lagu pun kayu ti pebuah. Tuhan Yesus ka kita bisi buah ti baik. Reti nya basa tipu kereja ti baik. Basa tipu nadai tau jai. Kita kalah bisi kasih enggau kaban mensia. Ati kalah bujur baik enggau kaban mensia. Ati kalah bisi pikir panjai kalah sabar enggau kaban mensia. Enti kita arapka Tuhan Yesus, basa tipu ti jai kalah dibuai, kalah didudi, kalah dipindah enggau basa tipu ti baik. Ulih kuasa Roh Suci. Gambar 40. Enti kita udah arap ke Tuhan Yesus, udah minta rah Iya ngapus semua penyalah kita, anang malu madah kaban belayan diri. Madah ke penyalah diri udah diapuh ulih Tuhan. Madah ke ati diri asai baik, nadai bisi pikir dua tiga. Nadai agi takut kaban antu utai. Madah kediri tau ko da, Tuhan bisi kerang di serega ke semua orang ti arap ke Iya. Tapi orang ti nadai arap ke Iya, ka dukum enggau api. Madah ke Tuhan Yesus enggai siku orang dukum enggau api. Nya ti nyuruh perlu kita madah jalai Tuhan enggau kaban mensia. Nuan ka madah jalai Tuhan enggau kaban mensia nadai? Jalai Tuhan ti paling baik. Oh gagama, oh gagama, Yesus kasih kena ke aku. Oh gagama, oh gagama, oh gagama, Yesus kasih kena ke aku. Oh gagama. Minta Tuhan doa bila hari, doa bila hari, doa bila hari. Baca inta Tuhan doa bila hari antika hidup. Antika hidup. Antika. Keja intai Tuhan doa bila hari antika hidup. Aku ka nurut ke Tuhan Yesus. Aku ka nurut ke Tuhan Yesus. Aku ka nurut ke Tuhan Yesus. Nadai undung, nadai badu. Orang bukai enggai aku lagi ka. Orang bukai enggai aku lagi ka. Orang bukai enggai aku lagi ka. Nadai undung, nadai badu. Di belakang surga di mua. Dunia di belakang surga di mua. Dunia di belakang surga di mua. Nadai undur, nadai badu. Aku tidak malu karena aku tahu kepada siapa aku percaya. Dan aku yakin bahwa Dia berkuasa memeliharakan aku hingga pada hari Tuhan. Aku tidak malu karena aku tahu kepada siapa aku percaya. Dan aku yakin bahwa Dia berkuasa memeliharakan aku hingga pada hari Tuhan. Pasti menerima. Orang yang menderita, baiklah ia berdoa, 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 berdoa. Kalau ada seorang yang menderita, kalau ada seorang yang menderita, kalau ada seorang yang menderita, baiklah ia berdoa, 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 berdoa. Kalau ada seorang yang bergembira, kalau ada seorang yang bergembira, kalau ada seorang yang bergembira, baiklah ia menyanyi, menyanyi, menyanyi. Haleluya menyanyi, menyanyi, menyanyi. Haleluya menyanyi. Kalau ada seorang yang bergembira, kalau ada seorang yang bergembira, kalau ada seorang yang bergembira, baiklah ia menyanyi, menyanyi, menyanyi. Haleluya menyanyi, menyanyi, menyanyi. Haleluya menyanyi, Haleluya menyanyi, menyanyi, menyanyi. Hendaklah kebaikan hatimu, kebaikan hatimu, kebaikan hatimu. Hendaklah kebaikan hatimu diketahui semua orang. Hendaklah kebaikan hatimu, kebaikan hatimu, kebaikan hatimu. Hendaklah kebaikan hatimu diketahui semua orang. Tuhan sudah dekat. Tuhan sudah dekat. Hendaklah kebaikan hatimu, kebaikan hatimu, kebaikan hatimu. Hendaklah kebaikan hatimu diketahui semua orang. Hendaklah kebaikan hatimu, kebaikan hatimu, kebaikan.